Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lóri subscribe gorí rakí. Bái hoói aiccé bele ele hodún dahá zar. RSO hoór negason, RSO Bangladecór eriya. Negason hoilé Bangladec hoói gorédde RSO ín eriya. Tóile bái endoré zeduggún bái ende RSO hoóde ibá bicí derir furan jamaat, beggúne zano, beggúne sinor. Tóile ibáre negason gá hoó zar, Bangladecór border guard sóo goróinna eriya. Ítarar ekkán mocuwara dito mone hoódde honnán, ze tará RSO hoór, RSO mazé asé, ya ham gorér, ya taráre help gorér, modot gorér, RSO re tain modot gorér. RSO r commander só beggúnoré ekkán mocuwara dito mone hoódde honnán. Tuáñrattú eto bazi ín gorá no foribó né? Diyan ham goró bas. Tuáñra Ruáingga koumor dilor bútore gólibolla, Ruáingga koumor ham goródde yián deháibolla, bas diyan ham. Halas, furai zaibo goi. Ehón Arkanor zomin be sáf sutura no né? Tuáñra zaiyóre ódode Arkanor zominor mazé, murar bútore ó zerer fazere zaga loiyóre, reclamation tarár molla larái goródde yián ekká gorí koumoré dahó sai. Bas. Reclamation tará Mog loiyóre larái goríba de hoódde ín no. Goródde yián ekká dahó sai. Arkanor zomin, etó zominor mazé tuáñra zaga no hoódde né? Ódore Bangladecór mazé negason hísabe bele ele ín de agor video náki ar video aiyé hoói no farir. Kiyólla RSO r mazé 90r baade dóri bout dhoóñr dhoóñr video ókkol asé. Ín añára zana asé. Añára RSO r mazé 25 bosór zindigi guzaijjí de manúic ótolla. Mocuwara yián didde RSO hoódde ibá koumi jamaat, Ruáingga koumor jamaat. Kintu Ruáingga koume tuáñrare ador muhábbot no gorédde yiánor sobobe tuáñra hoto dhoilla goillá. Yáiyóre tuáñra Ruáingga koum. Ruáingga koumoré, Ruáingga koumor ham ziyán asé yián zaiyóre gorógoi. Arkanor zominor mazé zendilla ARSA, Salvation Army tákiyóre ham gorér, endilla tuáñra yó kisím uggúa part hísabe ítarar loi milauk ya no milauk, miladde no milar sual no aiyér. Tuáñra taráre luksan no goríba, tará tuáñrare luksan no goríba. Eddúr óile fúrai giyé goi. Mila hoóde ín no hotá. Ín faltu hotá. Tuáñra taráre luksan no goijjó, tará tuáñrare luksan no goríbo. Tóile tuáñrattú keda ham gorá foredde honnán, Arkanor zominot zai reclamation tará Mog loiyóre larái gorí dahó. Tuáñrar hotá ín loi video clip ín loi maincé biccác no zaibó. Kiyólla? Tuáñra yaba tablet loi laiggá asó de, yaba tablet or godfather óiye de ibá reclamation tará Mog, ínoré aníyore touzi gorédde beggún tuáñrar maincé. Ótolla. Tuáñra zodi Arkanor zominot zaiyóre, Ruáingga millotolla, mozolum ókkolor hókot tíyaiyóre, ham goródde yián zominottú hoó foribó. Arkanor zominottú, gas gusalattún, fata utattún, murattún, sárattún hoó foribó. Añára mura siní, sára siní, gas gusala Bangladecór ín loi, Bormar ín loi, sára, nara, mura ín beggún ótolla maincé. Ótolla mocuwara yián dito mone hoódde dilor bútottu ador muhábbot gorí. Tuáñra Arkanor zominor mazé zai, zendilla óuror part ókkole ham gorér, Salvation Army ye ham gorér, endilla gorí ham gorí dahó na, tuáñrattú eto dhoilla video clip, eto dhoilla gorí, eto dhoilla psychology gorí, endilla bazi ín gorá no foretto. Hátiyar asé to Allah dile, manúic ó asé to. Kiyór komzuri asé tuáñrattún? Tuáñrar fisé bicí bicí manúic ókkol asé to ehóno. Tuáñralla saáriye de honnán Arkanor zominot zai sóiyi gorí ham gorónde yián saáriye de. RSO r bicí bicí expert ókkol asé to duniyar agagura. Murubbi ókkol asé to, duwá murubbi na giyé goi de. Professor sáb, Zokoriya sáb, Allah yarham, Moulana Saifus Salam sáb, Allah yarham. Ar uin beggún RSO r murubbi ókkol asé de no na? Sottogram Dhaka dóri duniyar aga matá. Kintu tuáñra hammán zodi zominolla goródde, koumolla goródde, millotolla goródde, yián no fadde, tóile beggúne tuáñra tat tuli félaiye de. Ótolla tuáñra ehón fura koumor, Ruáingga koumor muntu perecani fori zor goi de, dukkíto ói giyé goi de, maincé dur dur gorédde, sirif hotá yián. Tuáñra Arkanor zominot zogói, ar Bangladecor murar mazé ere eto bosór táiyore honó laf asé né tuáñrattún? Tuáñra zominot zaiba hoódde no né? Ar zodi tuáñra Arkanor zominot zai, Rekain Cantara ziín tuáñra loi yaba tebletor ham asé, iín zodi tuáñra hótom gorí no faró de óile Mogore maille, Moge tuáñrare maille hótom ói zargói de no ham iín. Ar maincóre eto dhoilla video clip diyóre maincóre buz diya no foribó to. Ar Bangladecot táiyore tuáñra zodi 2 lak tákileyó maincé tuáñrare part no hoibó to, party no hoibó to, koumor ham goróinna no hoibó to. Iín buzí no farór niki tuáñrar demakor mazé ki? Tuáñrare zetará gaid gorér ehón, tuáñra iín buzí no farór niki koumor hálot hondilla, koum hon perecanit, koumore ki, iín félai do na. Iín félai di ziyán ham átiyar do, átiyaror ham ki? Beéle éle doódde iínor ham ki? Átiyaror ham ki? Age átiyaror moksód ki? Hádof ki? Dóijje de kiyólla? Há? Ek Rohingya koumor loi sontaraci goríbolla niki? No to. Tuáñra dóijje de átiyar, átiyaror ham, moksód, hádof ki? Rekain Cantara, Bormar military government Rohingya koumore zulum gorér, añárar hók de right level aiyé, añára iínor wapes aníballa. En no né? Hádof iyan no né? Naki Bangladecor mazé endilla negasonor dol goríyore, border guard-or dol gorí táki tákiyore, Sitang kiyór gor, Sitang kiyór, Koksbazar kiyór, Teknaf, India gorí gorí beéle éle di diyore maincóre dúka ar hoto goríba? Iín añára zani de tolla hoóidde. Añára zani de tolla hoóidde, nosíha gorídde, rasta dahái didde, yián gorógoi. Yián gorí faillé, óine noóile fura, fura zodi Bangladecor moóil beggún dara gorí añára Rohingya koumor ham gorí hoilé tuáñra Rohingya koume accept no goríbo, modot no goríbo. Allaye modot no goríle tuáñra Rohingya koume kiyólla goríbo? Tuáñrar Allar torfóttu zibá mar gozob foijjé, íba tuáñra towa istigfar gorí Rohingya koumolla ham goródde yián Arkanor zominot zai, larái gorí ere tákiyore ín gorí dahó na. Uggúa Mondu goillé awa. Mondu goillé ere Mondur foicá gorí zedún maincór doulot accíl, ín beggún loi manúic únore ferat aníyore ki goillá? Ín corom no lage tuáñrattú? Háiya no lage, corom no lage? Rohingya koum hoité, Rohingya koumore zulum goitté, Rohingyaye Rohingya koumore zulum goitté átiyar loiyore corom háiya nai? Hotá ken ekkán uddá ken tuáñra, ekkán uddá koumolla hazo de, koumor muúntu tíyai fare de, koumor muúntu zai fare de, endilla ham ekkán uddá ken no goró. Yá kiyólla video clip kudún loi de asu hasu goródde. Beéle éle Bangladecor mazé 2000 de uwé na, ocubida ki asé? Bormar Arkanor zominor hálot bodolibó né? Bodole de yián goró na. Honnán? Ziyán zailé, tuáñra zailé, Mog ín Cantarat táken né? Mog Cantarat ín táken né? Ere ke edún tobo, tobo, tobo gorí gorí ere cómoi hári koumor mezazore, koumore kiyómma félai dór. Ocántir mazé félai dór. Yián no goró né, bazi ókkol, bodda ókkol, tuáñra e Rohingya koum, beggún Rohingya koumolla átiyar dóijjo de. Rohingya koumolla átiyar dóille, ín gorí boói táke no, Bangladecor nezason boniyore, border guard boniyore boói táke no. Tuáñrattú cót tin cót ba sair fañs cót átiyar asé buli hoór. Ín loi zai no fare niki ere? Ere tái no fare, uitará keéngorí táker eto bosór? Uitará keéngorí táke? Yián tuáñrattú demakor mazé, mainor mazé, tuáñrar giyan mazé, nuaiyé niki somajor mazé? Efaror fuainde, ofaror fuainde, nakkasar fuainde, jañgolor fuainde, solar fuainde, endilla beci beci ei jatka jatkin bout goijjíl ere fuainde. Yá keéne giyé finish ói giyé. Yá ezzon loi ezzon matibálla cómot uddá no far. Ezzon loi ezzone matibálla hoijja dibar hotá felaiyóre. Ezzon loi ezzon matibálla tuai no far, cómot no far. Kiyá? Ó niyamotor nakodori goijjé de. Faille niyamotor nakodori goijjé de. Ótolla. Te yá yó Bangladecor mazé asó de bái ain, fuain cobab ókkol. Ei jattagiri, faddagiri, duagiri, bahadurgiri, hé? Ain ekkána hoddin solibó de, becittú beci der, 1 mah, 1 bosór anik. Baade tui horos zaibi goi, tor horos zaibo, tor fuaijja horos zaibo goi, tor dua horos zaibo goi, tor bol horos zaibo goi, tui de tuai no faribi. Ótolla ente be huciyar honnán. Nizore nize sinilo age. Suar marot de íte ki, mara hát de íte ki. Zare suar marot te ki, marot diba tui ki. Théngor tola asé ki? Dhuwá dahót diba honnúa, boli dahót diba honnúa, har meçit tíaiyé de. Har meçit tíaiyé dhuwá dahót de. Har górot tákiyóre dhuwá dahót de. Awar sul lammá raikkót de íte yó hondilla, sul baiththá gorí norom gorí solot de íte yó ki. Roiyót de tíaiyé de har meçit. Báfa foribó. Cúndor gorí, dhoóñr gorí, elómdar fualai asót de íte yó ki? Uite kessú no foré, anfana aniulla íte yó ki? Tíaiyé de har meçit. Bolda hoór de har uore. Gairatmon begairot ókkol. Gairatmon fuain begairot ókkol. Arkanot zaiyóre Mogor uggúa mari faijjé né né? Tor dada, fordada, nosol beggúnor mazé tor hóda goiccí nosolor mazé homó 20 zon óile Moge, Santarar Mogor de militariye mari no fele. Tor guccír bútore honó zonore Moge de militariye rehém no gore. Dhuwá Bangladecót kada hoór, Arkanor zominor mazé fázi no né, ere zasé na? Ó no cóñço begairot masuda, ere zasé na? Ere zasé na? Ere ki ar zonor zominot ki? Eñça sudir ba kita Bangala ókkol? Bangala kólot de né? Hon 40 bosór óiye de Bangladecór mazé, 70 bosór óiye de Lengga Abu Kalam hoó de ibáre sinón né? Nize bade fitkirí loi, 8-10 házar manúic loi nizor bank loiyóre te Bangladeci kúalai no faredde uçá. Ek bosór Bangladecót táiyore Bangali kólot de madari cút. Madari cút, haror át tulot de. Tulot dibe ki tui ki? Begairotor nosol. Eñça sudir begairot ókkol. Har át tulot de. Tulot dibe honnúa, marot dibe honnúa, dhuwá dahót dibe honnúa, norom asé de ki? Ó begairot, har zominot, har górot.